Abangwe wani Mike Tenje game ikooneka kuti mwathamanga kwambiri ndipo mwasewera panopo mukuiona bwanji game yaenda bwanji? Game ili bwino kwambiri mmene mukuonera muzingoona kuti ground mutikuoneka kuti tili muno tokha chifukwa chonena kuti goalkeeper timu ikuoneka kuti inapha ma striker inapha striker wakulowa Shire amene amamenya ku 11 inazapaso striker amene amamenyaso ku 7 wa kunchewu khanga tino kuti lero pakati panopa timu yukhanga tino ilipo yokha amene akusewera mpira ndi goalkeeper ndi yekha alibe ma striker mulibe sonthandizira koma timamva kuti agula player wina Mbappe palibenso chimene akuchita angozungulira ndi mpira sakufika ulo pa midfielder. Goalkeeper akamenya mpira kuti ukafike kusogolo ukumasowa kuti ukampeza ndani kufuka ma strikers anaphedwa kale striker wakulowa Shire timu iyi inamupha inayola kuti mawa kuzakhala finals striker wakuncheuso amene amamenya ku 7 inamuphaso ndifukwa chache game imu kumati mukazungulira kuyang'ana kuona iliyonse ikungopezeka zoti tikumenya mpira tikupita pasogolo kuchaya kugwesa basi. Ma striker amapha yonse amaona kuti kuzakhala finals kusogolo ndi zimene ndikudabwazo kuti amaganiza kuti mpira amangomenya goalkeeper yekha kuyiwala kuti mutimu mumayeneranso kuti mukhalenso ma player apa panamva kuti anagula player Mbappe koma Mbappe yonso palibe chimene chikuchitika chifukwa kumati akautenga mpira kuulavulaso yekhaso tinaona masanano anautenga mpira kumangozungulira nawo kenako taona kuti watani waulavulaso mpira ujaso wangosiyaso wabwezeraso kwa goalkeeper sakusowaso chochitaso ndifukwa cheche mwayiwaona kuti pena paliponse tikupezeka mukayang'ana kona iyi tikupezeka mukayang'ana position iyi tikupezeka kulikonse tikupezeka ku 7 ku 11 ku 12 paliponse tikupezeka koma iwo panopa palibe player wina aliyense amene akupezeka ground wangokhala goalkeeper ndi Mbappe basi. Kwathu kuti mati munthu wankhaza maphambuzi abere kusiya tonde nkhola mungafanizire bwanji ndi matimu imeneyi? Ananenaso kale player mmodzi ataona kuti akuphedwa ananena kuti umkhosi wa nzeru saja mteza wa mbewu ya ndi apa zikuoneka kunena kuti apa timu iyi yatha basi ivomereze basi ifune isafune chikositani sitenga ya inayiwala kuti kuzakhala finals lero siku la finals ndi lafika maplayer alimu awiri basi Mbappe ndi goalkeeper Mbappe yonso akulepheranso kuti afikeso kusogolo goalkeeper yonso akaumenyaso mpira akangatiso wamisala kumamenya overlap kuti akapezeke kusogolo koma kusogolo kuja kumapezeka kuti akapitaso amabwereranso kuti akachingeso kugolo ndi mukayang'ana zigoli zikungolowa wachinyisa nsanje kuchinyisa Chitimba kuchinyisa madistrict onse m'Malawi muno wachinyisa basi. Koma so ndikumvanso kuti striker anagula izamuvutaso kumtunda kumpoto zikhala bwanji pamene? Ndi striker kuti amangozichemerera kalwa ground amangolumpha kunjanja kuzionesa ngati angasewere mpira kuposa maplayer anzake. Anatopa game isanayambe kapena? Yeah, maplayer anzake ansira ifika amazimva kwa basi ndo matukutuku fika mutimu monso tuma midfielder analimo koma mukayang'ana ma midfielder aona kuti awiti nsiye poti akuoneka ngati kuti paliponse azisewera mpira azimenya yekha koma akulephera kufika ku 11 kuti atinye chigoli akulephera kufika pakati kuti agawe mipira akulepheranso kutiso amenye ku 7 kuti atinyeso chigoli sakupezeka paliponse nayenso akumangokhala kumbuyo limodzi ndi goalkeeper akaumenya mpirawo akumangozipasirawo kankumangozungulira nawo kumbuyo konko sakufika kusogolo ya. Chisangalalo chanu chotani pomwe mwaona kuti mwachimenya chitimu chimenechi? Chisangalalo chathu ndi Amalawi onse tikatere timatimazi achita katondo sakumwekaso yayi palibe njira ina iliyonse imene angapange apa timanena kuti game yatha basi anthu akhala kuti akudyera nyama palibenso kuti sokudyaso ndiwo zina yayi ndi nyama basi sajaso chiteze anthu anthuso saja chiteze yayi palibe kudya chiteze palibe kudya nyama palibe kudya ndiwo zina zilizonse zamasamba zimene akuzichula anthu akhala kudya nyama basi. Pajatu tinamva wa Goliath mmene adadi amakavota azimayi analira kuti adadi mubwerere azibambo abwerere m'manyumba. Ndizoona azimayi amalira kuti azibambo abwerere m'manyumba fika chonena kuti anakumana ndi chilala chimene moyo wawo wonse sanachione andi anali odabwa kwambiri kodi ziko tili ku ziko lomweli kapena tili ku ziko kwina nanga si timu ima awolonjeza anthu
kuti iye atengera kukenani kuti akhala kuti ali ndi zikho zosiyana-siyana koma anthu azindikira kunena kuti munthu watitengera kunjala kumavuto kumatenda sanatitengere timu isinatitengerenso kwina kulikonse ndifukwa chomwe aona azimayi akulira kwambiri koma ikatuluka timu imwe kuiona ikuzamenyanso ligi imeneyi yatha paja ikaluza imati yaberedwa yatha timu imeneyi imayiwala kuti kusogolo simafika yayi andi mpira wawo mangothera mbuyo olopa midi simafika yayi ikomano imanena kuti yaberedwa ndetu kudabwa kuti kodi timu imaberedwa isakuchinya chifukwa mukayang'ana muyang'ane kulilongwe kuwonse achiponda akandodo alephera kusonyeza kuti timu inalibe maplayer amphamvu inali ni mastriker amphamvu amene mastriker ina achita chipongwe kuyola kuti mawa kudzakhala finals lero alibe wowachinyira tithokoze kwambiri pa ntchito imene mwagwira zikomo kwambiri siku labwino zikomo kwambiri